Асманымыз ашық, еліміз сыныш, әлбетте бұндай параван, елге бұндай параван тұрмыз, қатай қана осындай тойлар, жақсы күлер жарасын. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум, ұзақ жақыннан келген әзіз меймандар, ассалаумалейкум, ханымлар, хамды мырзалар, төріміздің жарасығы болып отырған жасылген ағалар, анақалар, құрметті жастар, баршаңызды қуанышты Қарақалпақстанның пайтақты Нөкіс қаласының шырайына шырай көркіне көрік бағышлап тұрған Шадел тойханасында көріп тұрғанымыздан жүдә қуанышымыз. Бүгін баршамыз үшін қадірлі шаңырақ Әділағаның, Әлимапаның шаңырағында үлкен қуаныш, үлкен той. Бүгін Әбілтайдың, Құрлиманның бақыт тойына бәріміз бас қосып отырмыз. Басылған той құтлы болсын, той тойға ұласын. Ал сіздерді көп күттірмейміз. Бүгінгі кешенің қаһармандары, бүгінгі кешенің авторлары Әбілтай мен Құрлиманны баршамыз бірге орнымыздан тұрып асығыс емеспін. Тұрып шапалақ тұрып рахмет. Не деген тыныш той мынау? Дәкәнсіз үйде отырыңызшы дедіңіз. Тыныш деп қарап шапалаққа шамал дауыс қосып бірақ келін деді, ортаға күтіп аламыз. Жібер. Жанады жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жолдар қосылған екі жасқа, бақытым мен байлығым ала келсін. Қашық оты көзімізде жанады, әлдилейді махаббаттың балланды. Ғашық болған күннен бастап достарау, азамат боп қалғандаймыз бағалы. Ғашық оты жанады жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жолдар қосылған екі жасқа, бақытым мен байлығым ала келсін. Екі жүрек ұғынады бір-бірін, аялайды әлдейді күн нұры. Айтқаны да заң сияқты өзіңе, өміріне бақыт болған құрбымын. Ғашық оты жанады жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Келген жылдар қосылған екі жасқа, бақытым мен байлығым ала келсін. Ал екі жастың құрметіне бір шапалақ. Рахмет. Баршаға мен даршылық білдіреміз. Орныңыз жайғасып отырып алсаңыз болады. Ортаға бүгінгі тойдың иесі Әділ ағаны шақырамыз. Рахмет. Ал ортаға назарымыз аударамыз, ортадан кішкентай балаларымыз аламыз. Ортада Әбілтайдай жігітті қамалға келтірген папасы Әділ аға бір шақсап тұрып шапалақ. Ал енді Әділ ағаның қасына кім шақырамыз? Алима. Кім ол? Алима. Білмеймін, мамасы демейсіз. Жоқ, білемін, жасыл күндерді шақырамын қазір. Одан бұрын деп шақырып алайыншы. Ортаға Әбілтайдай жігітті дүниеге келтірген алтын құрсақ анасы Әлима апаны шақырамыз. Рахмет. Аға неге настроеңіз жоқ? Нормально ма? Аға шүкір. Жақсы ма настроеңіз? Конечно. Білмеймін деп серьезно болып қалған қайдам да. Так, Әбілтай кімнің баласы? Әбілтай менің балам. Апа, Әбілтай кімнің баласы? Енемнің баласы еді ол. Екі ұйықта алысып қалғаныңыз. Әбілтай, өзіңнен сұрайық. Папаң айтады менің балам дейді, мамаң айтады енемнің баласы дейді. Сен өзің кімнің баласысың? Әбілтай кімнің баласы? Дариға апамның баласымын. Кімнің? Дариға әжемнің баласымын. Шапалақ ағай. Рахмет. Дариға әже деген сіздің мамаңыз емес пе, Әділ аға? Дұрыс па? Дұрыстаптым ба?
Ал енді ортаға жасыл көнім шақырмасын рұқсат берсеңіз, мен сізді қайттан ішке алып көрсем, рұқсат па? Балаңыздың тойы жақсы өту үшін мен не айтсам бәріне тайынсыз ғой. Дәхілесі дайын. Мен не айтсам бәріне разысыз ғой. Аха. Жүз олып өш, ойнамай тұр. Ана екеуміз ана есік жаққа барамыз, аға сөйтіп күтіп алың, ал бұны мынандай мынандай папасы әділ аға деген кезде бәрі шапалақ ұрып күтіп алады сізді, бола ма? Дәхілесі. Жүр аға, жүгіреміз күтті. Жүр. Бір серьезный кісі екен өзі мына кісі. Жүрің аға. Екеуміз жүгіреміз мына жерден, ал деп әділ аға деген кезде, ал күтіп аламыз бүгінгі тойдың иесі, бүгінгі дастарханның иесі Әбілтайдың папасы әділ ағаны күтіп аламыз. Шап! Шапалақ қайда? Папаға! Әй! Рамен! Аға, кредит алып беріп атқан жоқсыз ба тойды? Немене бөле? Қабағы үйіліп тұра береді мына кісінің. Мамасын алып қайтайын енді мен не қыларын? Аға, тұрыңыз сіз жерде. А, сондай ма? Ойбай, мен... Негіз нормаль ма бәрі? Қайда мен ойланып қалдым ғой мен. Ал, Әбілтайдай жігітті красавчик қылып туып қойған мамасы Әлима апаны күтіп аламыз. Айда! Шап! Ең сұлу! Айда! Ең сұлу! Әлем кезіп іздеген сен сұлу! Сен сұлу! Сәл көрмесем сағынышқа толшығу! Жолығу! Әмет! Жолығу! Жаңа бір епіліп тойға қосап келатыр ғой. Ал енді бүгінгі тойдың ең сыйлы қонағы кім? Ең сыйлы қонағымыз құдалар. 2000 километрден келіп жатқан туысқандарымыз, бауырларымыз, барлық қонақтар. Әр ең сыйлы, бірақ енді бүгін бүгінгі төрдің иесі ол Әбіш пенен Хүрліман. Стоп. Апа, не қылдыңыз? Баласын айтып жібергеніңіз. Құдам мен құдағайды айтпайсыз ба? Құдам мен құдағайым. Кім ол? Махмұт пенен Тұрдыгүл. Қана қайсысы ол? Құда құдағай деген қайда? Махмұт аға, Тұрдыгүл апа деген құда құдағай қайда? А, мына столда, мына столда, айтып жүрмейсіңдер ме еш? Қайда? Қане, Махмұт аға, құда? Бар ма? Махмұт аға, Махмұт аға, Махмұт аға, Махмұт! А, келі ұйсы аға, Махмұт аға. Құдағай, сіз келе беріңдер құдағай. Бүгінгі тойдың ең сыйлы қонағы төріміздің иесі құда Махмұт шапалағай. Рахмет. Ал енді жасыл көндеріміз Теңел аға деген ағамыз бар, Әзіз апа деген апамыз бар, сосын Сәкен аға деген ағамыз бар. Дұрыс. Шақырғанда енді соны айтып жатқан ғой, шақырып жатқан ғой. Теңел аға, Әзіз апа, Сәкен аға, құда жақтан Елмир апа, Орақбай аға. Дұрыс қой да? Келеміз ортаға. Рахмет. Ал тойыңыз оң болсын, той тойға ұласын. Бүгінгі қуанышты ашып беру өздеріңізді. Мархамат. Ал жақсы міне, Әділ, Әлема, мына тойларың құтты болсын, тойларың тойға ұласын. Мына балдарымыз бақытты болсын, өбірлі шүбірлі болсын.
Мен осы той осы жердегі ағайындардың бәріне жұғысты болсын, бәрінің үйінде той болсын. Мына құдалар төрден арған орындарын құтты болсын, құдалықтарың мың жылдық болсын. Со, тек қана жақсы күндеріміз көп болсын. Рахмет, майыштарға сау боласыз. Сәкен аға, мархамат. Ал мен де мына теңелдің айтқан тілегіне қосыламын. Алима әділ, беріп жатқан тойларың құдайым құтты той болсын. Осы той мына келген қонақтардың бәріне жұғысты болсын. Махмұт құдағай, мына құдалықтарың құдайым мың жылдық болсын. Жоғарыдан алған төрлерің құтты болсын. Сол осы ауылға келсек, барқылда тойға жақсы күнге келейік. Рахмет. Ал Айзиза апа, алжаспасам дұрыс па? Махмұт. Қош келіпсіз, құрметті қонақтар. Бүгін мінекей менің бауырым Әділ менен Алиманың шаңырағында үлкен той. Мына Әбіш бауырыма отау құрып беріп атырыпты. Құрған отауың құтты болсын бауырым. Сол келіншегің менен құдайым, атаңаңа мейірімді бір ақылды бала болғайсың. Қызметің бұйырсын. Міне, сол келінім келгелі осы шаңыраққа жақсы тілектер айтылып отырған шығар. Алла дарғайында құдайым сол тілектің бәрі қабыл болсын. Міне, алыстан аға туысқандарымыз келіп отырыпты. Мына Әбіштің студенттері бар. Мына алыстан келген ағайын бауырларға рахмет. Сонша қарды басып елімізге аман жеткеніне қатты қуанып отырмыз. Әбіш келінім, бақытты бол құдайым, өсіп өніңдер. Ата-анаңызға мейірімді болың. Махмұт, мына бүгінгі төрден орын алған құдағайлар, тойларыңыз сіздердің де құтты болсын, балдарыңыз бақытты болсын. Әрқашан Әділдің үйіне келсеңдер, тойға келіңдер. Тойға келген барлық ағайын туысқанға, студенттерге, мына жораларына рахмет айтамын. Тойы той қыласын бауырымның. Рахмет. Ал жақсысына келісіп, қуанышын бөлісуге келіп отырған құдағайлар жақсысылық айтады. Рахмет, кіммен? Махмұта. Міне күнімен жасыл гүлдеріміз жақсылық білдіріп ады, сол себепші болған жастар бақытлы болсын. Осы жастар біздерді таптырып отырған міне құда құдағайларым барлығы аман болсын, денсаулықтары жақсы болған. Кешеден бергі бастап атқан тойлары құтлы болсын. Ел халықтың барлығының патиясы алып адыр. Патиялар қабыл болғай. Жастарымыз және бір мәрте бақытлы болғай. Әділ, Еділ, Сәкен, құдай құдағай болып атпыз. Құдағалығымыз мың жылдық, балаларымыз жүз жылдық болып жақсы қатынасып жүре бергенбіз. Қай жерде болсаңызсам аман болым. Бұл жігіттер алыстан келді. Біздер ауылдамыз, Әділ екеуміз ауылдамыз, бірақ жасыл гүлдеріміз алыстан келіп бар. Рахмет кеуілеріне. Біздердің қуанышларымызды тең бөлісіп, міне балаларымыздың қуанышына келіп отыр. Рахмет әммесіне де. Үлкен шалам бар еді, Мұрсалаға деген. Олам келді кеше, 80-ден өткен. Рахмет ол кісілерге де. Алдымызда аман болсын, ауырмасын, денсаулықтары жақсы болғай. Міне бүгін жастар тойы, сол келген жастарға да рахмет. Балаларымыздың қуанышын теңдей бөлісіп, бірге бүгін тойларын атқарып жатыр. Рахмет той той қыласып. Бақытлы болғай жастар. Рахмет. Қайта жақсы ғой құда. Алыстан келген жақсы болды. Ертең Новый годты өткізіп, демалыста құданы ұстап, бірге қыдырып барып қайта қоясыз. Дұрыс емес па? Екі құданы күтіп алып. Ал тілек, мархамат, ағалар, апалар. Мархамат. Ассалаумалейкум, құрметті қалайық. Міне жастар, бақытлы болың, өзіңсің, өнің өсің. Мына құдалар мың жылдық құда болып, жүз жылдық күйеу болып. Сол ендігі жағында сол алла тойларын туысқандармен туғандармен көріп нәсіп ете берсін. Соған жеткізе денсаулық болсын. Міне алдымызда есік қағып тұрған жаңа жыл әмеге оң болсын. Әрбір шаңырақта сол той болып бақытты күндерді көру әмеге нәсіп ете берсін. Соған жеткізе денсаулық, ауызбіршілік, мына құдалар сол барлықты құшақласып көріскенде кеулермен құшақласып көрісіп сол күнде той болсын. Сол бақыт тілеймін. Рахмет. Ал ұл перзенттің қуанышы тойхана, қыз перзенттің барып келері байқала деп бүгінгі байқалаға өзінің алтын қадамымен келіп отырған құдағайдың тілегімен дауам етеміз. Мархамат. Ассалаумалейкум кеше қатынасушылары. Міне бүгін біз мына балаларымыздың бақыт тойында отырмыз.
Дайым осы қосылып отырған жасларымыз бақытлы, тақтылы, өбірлі, шүбірлі болсын, өздерінен өніп өссін. Мына ата-енесіне мейірімлі бір перзентлер болып жетсін. Мына құдашылығымыз мың жылдық болсын. Мына алыстан келген ағалар, апалар, бәріңізге келелеріңіз құтлы болсын. Егілдейін, шаңыраққа кесек бақытлы күндерге келе берейік. Әмменің шаңырағында той болсын. Рахмет. Ал бүгінгі тойдың бүгінгі дастарханның егесі Әділ ағаның өзінің жақсы тілегі. Мархамат. Міне жас үлкендерім жақсы тілек айтты. Қабыл болсын. Мына келген қонақтардың қадемдері құтты болсын. Мына құдаларымыздың екі балам бақытты болсын. Сол той тойға аласын, балдар бақытты болсын. Рахмет. Ал Алима апа, өзіңіз жақсылап мархамат. Кеш жарық қонақтар. Мынау біздің жанұямызда үлкен қуаныш. Осы қуанышқа таза құдаларымыз келіп отыр. Алыстан ат терлетіп, ағам, інілерім, туысқандарым, қайнағам, қайындерім келіп отыр. Барлықтарыңа рахмет. Осы мына Әбіштің жоралары, Әлібектің жоралары, Бауыржанның жоралары, біздің туған туысқандарымыз, біздің осы жақсы ниетімізді бөлісуге келіп отыр. Барлықтарыңа рахмет. Менің бүгінгі балам Әбілтай менен Хүрліман бақытты болсын, өздерінен өніп өссін. Мына тазадан Махмуд пенен осы бүгін құда болып көпір салып жатырмыз. Осы көпіріміз алтын болсын, қатынасымыз мәңгі болсын. Со бір-біріміздің көргенімізде қуанышта, жақсы ниетте қарсалайық. Рахмет. Рахмет. Тілектеріңіз қабыл болсын, той-той қоласын. Ал бірге барып ұл қызымызды құттықтап, маңлайынан сүйіп, естелік үшін суретке түсіп, жасыларды құттықтап қойсақ болады. Қазынасын тойға жиған әз қалқымай, ат шаптырып шапан жаққан бар салтыңай. Өтсе тағы қилы-қилы түрлі талдыр замандар ай. Қазақ қана өзгертпейді баз қалқынай. Күндір-күндір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамынай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерім қазағымай. Күндір-күндір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүректен жыр жазамынай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерім қазағымай. Ақжауындай той думан мен асқақтасын нардан қыңай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүректендір жазамынай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерім қазағымай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағымай. Жыр тербеген жүректендір жазамынай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын. Кәделі ақ тілектерім қазағымай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан дүбір-дүбір той-тойлатқан. Күмбір-күмбір күй ойнатқан дүбір-дүбір той-тойлатқан. Рахмет. Күмбір-күмбір күй ойнатқан. Рахмет. Ал бетейік па, неге бір тұрсақ? Балалардың қолынан торт жеп, мазалдан ауыз тиіп, одан кейін отырсақ қалай болады? Жөн болатын шығар, ә? Мына жерге келіп аласыз сонда. Келін кеуім, торттың қасына. Бэтмен олып, бэтмен олып, қалғандары шамалы. Сені ғана тек лоб алып, сертсін бай ұлап алу. Бэтмен олып, бэтмен олып. Тек сенің көрінгеннен сұрасын, егер мен іздесе. Сенің тек менің көрінгеннен табасын, егер мен іздесе. Менің тек сенің көрінгеннен сұрасын, егер мен іздесе. Сенің тек менің көрінгеннен табасын, егер мен іздесе. Көп керек емес маған сенен тек. Ғашық болып қалдым саған кенетті. Керек деп қасымда бол, әлі кетпе. Әлі кеткен, бәрі бетперде, әлі кетпеді. 20
Рахмет. Әбілтай. Әбіш дейін бе, Әбілтай дейін бе, қайсысы? Екі өді ма? Кімнен бастаймыз бірінші? Қысындырмай ақ қойыншы. Бір шеттен бастай берсін, е? Андай, қысындырмай ақ қойын деп отырмын. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Mm-hmm. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. Mm-hmm. And come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. Come, coming now, follow my lead. Ахмет. I'm in love with the shape. Ата-аналары, құда-құдағай, орныңызға отыруға рұқсат. Құдашылық мың жылық болсын. Құдаларға төрден алған орны құтты болсын. Әбілтай, Хүрлиман, бір-біріңізге торттан ұсынып қойсаңыз болады. Рахмет. Рахмет. Ал, келінге, келеміз. Рахмет. Ал, неяқта мен Азиз апам, Әділ ағама шапан жауып атып, оны тығып, мұшынем жаусыз бұны деп, ортаға келіп, қойып тұрып, ата қылып. Әзіз апа, не, аз сен өзің-өзің жауап қойып атсың? Ой, бай. Та, айнал. Рахмет. Жақсы күндер, жақсы тілек айтты, ата-аналар жақсы тілек айтты, торт жедік. Енді не қыламыз, әбеке? Той дауым етіреміз. Так, дауым еткенде, тих, қалай дауым етіреміз? Орнымызға барамыз. Ом, дұрыс, орнымызға барамыз. Одан бұрын бір екі сұрауым бар, қасында кім? Өмірлік жолдасым. Ал аты кім? Хүрлиман. Хүрлиман деген неше әріп? Жеті. А? Тоғыз, сегіз. Сен не қылдым? Алфавит санай қойшы бұратылы адам бастып. Хүрлиман. Хүрлиман. Жеті өмес бі? Сегіз бі? Сегіз. Қолын жібер. Сегіз атым жүр. Көрдім де бірден қадалдым. Стоп. Айнал, асығыз емесің бі, не бірі? Так, торындағы ақ көліктегі сұлу кім? Өмірлік жолдасым. Сен менің тоныммен айтса, өмірлік жолдасым деген дейіп. Торындағы ақ көліктегі сұлу кім? Өмірлік жолдасы. Аты кім? Хүрлиман. Жақсы көреміз бі? Ауа. Так. Құрлиманың қасына баруың керек. Жаңа сен бұлай сегіз атын келдің қо, енді бұлай бара алмаймыз, енді шарты бар. Құрлиманың сегіз әріпіне, әкірсіз ал жүр, сегіз әріпіне сегіз түрлі теңе ойтамыз. Бірінші әріпі қы, мысалы, қыдан келетін бір сұлу сөз айтып, мысалы, ханз адам дегенде қылдым, деп бір алды ажы, түсіндің ода, кеттік. Бірінші әріп қы. Ханымым. Шапалағай. Аққуым.
Ödesim? Har liman emes qoğat. Har liman o, aqqı emes? Ö. Üzdigim. Uy be, o. Ра! Ау, ау, ау. Шығып айтып бере ғой онда бәрін сегіз әріптің. Ра! Роза гүлім. Ла! Лалам. Олма, гүлдің бәрін айландырайын деп тұрсың өзі. И! Инабаттым. Шап-шапалағай. Ма! Мәңгілік махаббатым. Ойбай, а! Аққуым. О! Ны! Нәзігім. Ту, шырық най. Жай! Әбеке, алдымызда қандай байрам келатыр? Жаңа жыл байрам. Аха, сіз отырасыз ба? Өз, істеп тұр, сөйле алады айтыр. Жаңа жылдан кейін қандай байрам бар? 14-ші январ. Одан кейін? 8-ші март. Қандай байрам ол? Халықаралық әйелдер мейрамы. Ой, молодец. Құда қаласа мінекей көбейіп жатырмыз. Енді 8-ші мартта неше адамға подарка беретін болдық? Екі. Кім-кім? Мамам, Хурлиман. Ерге. Енең бар ғой, енең. Сен қайтадан айтамын да, 8-ші мартта неше адамға подарка береміз? Екеуіме десең айтады, "Я, тамада қателеспе, үшеу" дейсің, яқшы. Шырк өлім, ана қаптамасын ойбай. Я тоқылады ғой. Так, Әбілдай, 8-ші мартта Құда қаласа мінекей көбейіп жатырмыз. Екі адамға подарок береміз, солай ма? Яқ, сіз қателесіп жатырсыз. Үш неге? Үш адамға. Кім-кім? Мамам, Хурлиман, қайненем. Шапала қайын. Қаяқта енесі қаяқта? Мына кісінің. Стоп, майыз. Апа, 8-ші март бір подарок таярладым уже. Тамаданың атынан деп апарады. Так, ал келін кеуге орнына отыруға рұқсат той оң болсын. Сенің көзіңде мен сүйетін қарашық, тек өзіңе ғана тұрады жарасып. Өзге мейді ешкім қалдырды балашып, сені маған тәңір жұп қолды жарып. Рахмет. Ортаға Әбілтайдың нағашысы Сәкен ағаны шақырамыз. Сәкен аға, сіз отыра беріңіз, отыра беріңіз, отыра аға. Мына кісіні шақырайын, ешкім брат, сіз аққасында брат, кеш. Кеш. Ассалаумағалейкум. Стоп. Бәріміз ортаға қараймыз, мына кісімен танысамыз. Атыңыз? Көбейсін. Кім боласыз? Әділдің інісі боламын. Ағасы? Әбілтайдың ағасы. Дұрыс. Қазақстаннан келдіңіз ба? Қай жерден келдіңіз? Қазақстан Алматы облысы станция Чамалғаннан келдім. Станциядан да? Рахмет. Мына келген халыққа Әбілтайдың ағасы болып, Әділ ағаның інісі болып бір шашу шашсаңыз бола ма? Болады. 5000 теңге берші аға. Қызық қылайын деп тұр ағайын. Так, сонымен көбейсіннің атынан 5000 теңге шапалағай. Рахмет. Берейін де мынаны сіздерге. Көп бұларда ақша десең де. Так, шарты. Мына 5000 теңгені ұтып алудың шарты қиын емес. Аңсат. Хәмме телефонына қарасын. Еш жүгіріп қайт, ап қайт, шауып қайт деген жоқ. Телефонына қарасын, не қылады қарағанда бір қарап қара жүр деп. 5000 теңге, 5000 теңге деген 125000 болады. Дұрыс па? Нормально ғой ол деген. Кімнің телефонының зарияты 20%-тен төмен болса ортаға келсін. Кімнің телефонының зарияты 20%-тен төмен болса ортаға келсін. Пожалуйста. Тұр, мысалы. Кімнің телефонының заряды 20%-тен төмен болса ортаға келсін. Келіңіз. Келіңіз. 5000 теңгеге дауа... Тұр, ұстап тұра бері. 5000 теңгеге дауагерлер алар.
Кімнің телефонның заряды 20%-тен төмен болса, келсін. Көрсіш, братан. Толып тұр ма? Бар ма? Заряд бар ма? Заряд қыздар, зарядтарың бар ма? Ә, жігіттер, мынау, Бауыржанның класы 2005-тер. Кетті ма? Шш, тиха. Болды. Араласып, араласып, қыз бала, қыз бала болып. Давай, деп, деп, деп. Ал, танысайық, атың? Атабек. Кім болдың? Әбіштің класының басы. Әбіштің класының басы, Атабек, телефон неше процент? Екі. Қане? Өлім, өші бам қалдыма дейдің ма? 2% ағайын, сөйті қойып жүш телефон зарядқа. Қолын бір. Кім дедің атында? Атабек. Тұр. Атың? Талғат. Кім болдың? Бауыржанның жорасы. Бауыржанның ең кім? Әбіштің інісі. Телефон неше процент? Үш. Жаным ау. Жоқ бол. Жоқ бол. Бірге неғып қалдың ғой сен, не? Атыңыз? Шахзода. Кім болдыңыз? Әбілтайдың тайырлығының қызы. Көріп. Несінің қызы? Тайырлық бірге тайырландық. Көріп. Неге тайырландыңыз? Әй, не жамада сұрағын, неге тайырландыңыз? Оқуға, биологияға. Солай айтшы, неше процент? 18. Сен той бересің, 18 процент бар айналайын. 18 процент той береді адам деген. Атың? Ренат. Кім болдың? Әбіштің інісі. Ал неше процент? 7. Жүре берсін, не қасын? Тұрған ау, екі дегенде. Атың? Мұрат. Кім болдың? Таярлығының баласы. Малдыз, неше процент? 19. Құдалық атқаруға болады, кетші бар айналайын. Атыңыз? Әзиза. Кім болдыңыз? Келіннің кішесі мен. Кімнің кішесі? Келіннің. Келіннің аты кім? Атын айтсаң, 5000 теңге солай беріп жіберемін. Бір мәрте құрлиманды беріп жіберемін. Неше процент яш? 3%. На құдашан алып қалайыншы мен, не? Бір сізге, не? Атың? Мұхаммедин. Кім болдың? Әбілтайдың жорасы. Неше процент? 16. Жоқ қой бар. 12-лер кетіп жатыр. Атың? Гүлшехра. Кім болдың? Құрлиман кішемнің жиенімен. Құрлиман не дейді? Құрлиман кішемнің жиенімен. Құрлиман кішемнің жиені? Бір кішең, бірақ сен жиенсің. Қайтайын? Біздің туысқандар заманауи. Қайтайын? Құрлиман ашпамның жиенімен. Айналайын сүйде байжыш. Кішем деп сен ойбай. Неше процент? 5. Кешіршім. Кешіршім. Кешірші мені. Короче, былай, Атабек берген, мына кісі құдаша екен, қыз жеңге 3% екен, сенікі 2. Просто мына кісі қыз бала болғаннан кейін алып қалдым. Бірден отырғызып жіберу қолайсыз болды да, просто сізге де бұйырам екен 5000 теңге деп тұрғанмын ғой. Бері жақындайсыз, бері жақындайсыз. Бір-біріңізге қарайсыз. Бір-біріңізге қарайсыз. Деп қарайсыз бір-біріңізге. Жарыстырайын деп отырмын. Құлласы, мына 5000-ді алу үшін мен сұрақ жауап қыламын. Кім тоқтап іркіліп қалады, сол ұтылады. Шауып кеткен, алып кетеді дегендей ғой. Мен қолымда екі әріп бар, С мен Ж деген, қайсысын аласыз? С. Сен Ж болдың. Мен сізге сұрау беремін, сен С-дан, сен Ж-дан жауап беруің керек. Хорошо? Түсіндік қой. Кет, атыңыз? Саяра. Молодец. Атың? Атабек. Өлім. Я от. Ай. 2% Ж-дан жауап бер. Ж-дан, Ж-дан, Ж. Атың? Жолбарыс. Молодец. Саяра қайырден келдің? Самарқанды. Молодец. Жолбарыс қайырден келдің? Жызақтан. Молодец. Самарқандан немен келдің? Самолет. Молодец. Жолбарыс Жызақтан немен келдің? Анжитауырмен. Неме? Анжитауыр, Житауыр. Шапалақ ұрып отырмайсың оны? Не деген тапқырлық мынау? Самарқандан немен жұмыс істейсің? Бір. Сантехник. Не? Сантехник. Жызақтан не болып жұмыс істейсің? Жеткенжек болып. Не болып? Жеткенжек. Жеткенжек не? Сонда талап бар ма не? Жетекші деген ба? Сондай адам. Турында тұрған жігіттің жақпай тұрған бір жері. Турында тұрған жігіттің жақпай тұрған бір жері. Семізлігі. Айналайын ба? Үзілейін деп тұрмын мынау. Турында тұрған жеңгелің жақ тұрған бір жері. Жақ тұрған бір жері. Беті? Атабек, жоқ болып кетші бар, жоқ қош бар. Адам мирына дейіп, әрі бері көмек дейсен дедім, анау 2% болған қалды. Так, сонымен Кубейсін ағасының
5000 теңгесін Құдашаға ептеп бердім енді. Шабалақ ағай, Құдашаға! Қоштасып бек жандардан жақұт құлап, шоббатты кеп ақшенген уақыт, бірақ көрінесім көңілді алшынымда. Олдан үй алмай ап кетті ғой. Қой анау 2% деп демам айтқан жоқ қой. Так, ортаға бір тілек болады екен, одан кейін вообщем тілек болмайды. Ортада жан ақша берген көбейсін. Бүкенбай, Рабиға, Құндыз дегендер. Өшім, Қазақстаннан аттарлет кегендер ортаға шақырамыз. Мәжит інісі бар. Сіздің ініңіз ғой, да, дұрыс па? Алима апаның інісі Мәжит, нағашысы болады кімнің? Әбілтайдың. Келеміз. Бүкенбай, Құндыз келіні Рабиға, Мәжит. Қасында қалам ей, қайтсем де қайтсем де өзіңден бақытты болам ей. Айға да барам ей, жұлдыздай жанам ей, күндесен күн болсан. Қасында қалам ей, қайтсем де қайтсем де өзіңмен, өзіңмен бақытты болам ей. Рахмет. Ал, қош келдіңдер, той құтты болсын. Кімнен бастайын? Мархамат. Ассаламу алейкум қалайық. Мына бәршеңізге той құтты болсын. Әділ, Алима, тойларың құтты болсын. Мына екі жасымыз бақытты болсын. Елімізге белгілі үлкен семья болып жетілсін. Осында отырған барша қалайықтың үйлерінде осындай жақсы күндер көп болсын, той болсын, баршаңызға осы той жұғысты болсын. Рахмет, мархамат. Әділ аға, Әлі оқа тойларың құтты болсын, балдар бақытты болсын, бүгін семья болып жетілсін. Сол келсек, той деп келейік. Ал мінекей құрметті тойшы қауым, сіздердің мына тойға келіп қалдық. Барлықтарыңызға той құтты болсын. Әділ Алима, сол мына түсіріп отырған келіндеріңіз құтты болсын, тойларың тойлар қаласын. Барсақ келсек, тағы да тойға келейік. Әбіш, Құрлиман, бақытты болыңдар. Әрқашан жүздерінен күлкі, жүректерінен қуаныш айырылмасын. Келсек тойға келейік, барлықтарың үйінде той болсын. Жезде Айпа, тойларың құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Өмір жастары ұзақ болсын. Әрқашан да тойға келейік. Мына отырған қонақтарымыздың үйлерінде бар уақыт той бола берсін. Амандық болсын. Әбіш, келін, бақытты болыңдар, жүздерінен күлкі кетпесін. Құрметті тойшы қауым, той құтты болсын. Көке, жинше, тойларыңыз құтты болсын. Құдалар төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Қадамдарыңызға нұр жаусын. Әбіш, құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Бақыттарың жатпасын. Құтты болсын тойларыңыз. Рахмет. Тілектерің қабыл болсын. Қош келдіңдер. Құттықтаймыз ба барып? Пазар есікке сүйретке түсіп бара ма пазарға жетіп? Маэстро. Рахмет. Ал, құрметті тойшыларым, қош келіп шәдем берді. Той тойға боласың. Ал енді тойымыз ашылды. Ортаға шығып ойнауға болады. Қосықтыңлауға болады. Ауқат жеуге болады дегендей. Жастар бақытлы болсын, баршаға бүгінгі ақшам қайырлы, пайызлы болсын. Енді ортада тілек болмайды, даярлап келген сауғаларыңыз болса, келін күйге қазір тапсыра берсеңіз болады. Ау, Күләйім, ау. А, келді ма? Лента кесетін қыз бар ма оған? Апарт дейді. Лента кесетін қыз бар ма? Кім? Келеміз. Қазақстаннан келген қонақтар естелікке сүйретке түсіп болғаннан кейін лента кесеміз мына кішкентай қыздармен. Так. Ресторан қызметкерлері шампанскийді ашып жіберсеңіз өтініш.
Әбілтай, орнымыздан тұрамыз келін көп. Ал, но, кішкенде қарындастарың тілегін тыңдайық. Атың кім? Сымбат. Кім? Сымбат. Сымбат. Сымбат дедім ме, жаным. Кімнің қызы? Бабур. Атың? Тұмарис. Кімнің қызы? Оңғар. Атың? Жансая. Кімнің қызы? Байрамның. Атың? Аружан. Кімнің қызы? Ажемнің. Жаным, олыз. Мақсыма, атың кім? Мұрсан. Кімнің қызы? Ай, кімнің баласы? Мәлі. Мұрсан байттым деймін. Ау, айтау, тақпақтарын. Ақ күлім асылды, қызыл күлім тартылды. Азаға мен жетемді бағыт тойы асылды. Рахмет. Мен бараман бараман, қолыма қайшы аламан. Ажаға менен кішемнің бақыт тойын ашаман. Тілек бар менде. Айта ғой сен. Әбілтай аға, Құлиман жеңсе, тойларыңыз құтты болсын. Бақытты болың, үбірлі шүрлі бірлі болың. Әжесінің қызы не айтады екен? Әбіш тәтемнің... Тойларда құтты болсын, өбілі шүбілі болсын. Кемпірдің қызды, айта бір. Жылы айвам, шашты, аршой, крепко. Жаным, жаным, рахмет. Майя сыра, марқыма. Shoes, and I know, yeah, I know. With you, I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up. Up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. Ahmed. Ал келінгегі орнына отырға рұқсат, той-тойға басын Шадел ресторанына қош келдіңіз ағай. Жеңіс синема бүгін сіздердің қызметіңізде болып жатыр. Жасылар, бақытлы болсын. Әм менің яурым кие,
ғашық екен аның енді күйіл сарайыңы. Күйіл сарайың. Әмірі айтар айо, қында дұпайың. Яна дұпайың. Сары көш алтын енді күміш нәл болсын. Күміш нәл болсын. Әмірі айтар айо, қында дұпайың. Яна дұпайың. Алтын енді күміш нәл болсын, ие, күміш нәл болсын. Абиштің бәрше байыларының аса мархама Кик Бай, Мадинаның шаңырағы аса мархама бәрше Тайыларының аса Кик Бай ағамызды шаңырағы аса ешам. Кик Бай ағамызды шаңырағы аса мархама.
қызлардың, қызлардың жеңгесі яу Гүлзар үйге кір, Гүлзар үйге Телефонымыздың әзіз мейманы, бәрше қоңсаны, сәмар қаман сұраулары бойынша, Зенспек, жейде сұлу шаштың шаңарағы сән, қоңсаның сәмар қаман. Телефонымыздың әзіз мейманы, қоңсаны, Зенспек, жейде сұлу шаштың шаңарағы сәмар қаман. Қоңсары көйләмін ең Қоңсаны Самар Хамат Жеңісбек және де сұлу шаштың шаңырағы асаны. Қанамыздың әзіз мейманы, Құрлыманның колледждегі группалас достаны Асам Ахымат, Маликаның Асан Ашамыз. Колледждегі группалас достар, төләмен етіп аға.
Ашықлар көбайланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасаң ойраман Ашықлар көбайланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман Қарамасаң ойраман Күрдім қалдым айрама Мәккір жаннан айара Туран құлан дұз елі Құрып қаласы сәнің асы мархамат Bali kanın masa yaşamsa Bakar şanlan ayara Turan kullan düz ile Şavuzkan seni şeyrana Tavuz kusay tavlangan Yalışıp ses baylangan Hayran hayran hayranım Şölde şüzgen şiramım Tavuz kusay tavlangan Yalışıp ses baylangan Hayran hayran hayranım Şölde şüzgen şiramım Kurdum kaldım ayrana Bakar şandan ayara Turan kullan düz yeri Şabızkan seni şayrana Kurdum kaldım ayrana Bakar şandan ayara Колледждегі күріп қалас достарына асам арқамат, Маликаның асам ешам. Қонсаның асам арқамат, Женіс бек және де сұлу шаштың шаңарақ асам арқамат, бәрше Қонсаның үрмесен ешам. Давам етеді Қаралпақстан эстрадамыздың жары жұлдызларының бірі Қазбек Мырза нәубет береміз барқа. Жалам барты баршыға ассалам алейкум. Келі күйеуге бір өмірлік мұхаббат, бір өмірлік бақыт тілейміз. Қосамызды алып етіреміз, әй! Көзіңнен ала алмаймын, неге мен көзімді? Айт алмайсаң ба маған, сүйдім деп сөзіңді Айт кімлер уәде беріп, байлаған көзіңді Сен үшін қинаймын да өзіңді Көзіңмен ала алмаймын, неге мен көзімді Айт алмайсаң ба маған, сүйдім деп сөзіңді Айт кімлер уәде беріп, байлаған көзіңді Сен үшін қинаймын да өзімді Мұхаббат, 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 мұхаббат
бұншалар байлап алдың көзімді. Мухаббат, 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 балалықтан қинайманда өзімді. Саған деген гүллерімде солыпты, өзгеменен бәлкі кеулің толыпты. Білмейді деп ойлама, сен ойлама, адамлар да сондай гапер жүріпті. Ұзақ жүгай! Арамыз бөлінді, жанымда қала алмайман, кімлігін көрінді. Мен бүгін алысларда жүрсем де өзіңсіз, мен үшін орның бүгін бүлінді. Кеулімді ала алмайман, арамыз бөлінді, жанымда қала алмайман, кімлігін көрінді. Мен бүгін алысларда жүрсем де өзіңсіз, мен үшін орның бүгін білінді. Мухаббат, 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 бұншалар байлап алдың көзімді. Мухаббат, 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 балалықтан қинайманда өзімді. Саған деген гүллерімде солыпты, өзгемерен бәлкі кеулің толыпты. Білмейді деп ойлама, сен ойлама, адамларда сондай гаплер жүріпті. Суайтма меселі! Асмайман, бүгінгі кешенің Маликас үшін дүнием саңғысыңмен дауым өттіңіз. Тоқтамаймыз, әй! Келін кеуге бақыт тілеп қаламыз, тойлар олмасын. Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытымда. Жүрегім не іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жанында ман. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Бәлкім кешігіп таптым, бәлкім өз уақытында. Жүрегім не іздесе, өзіңнен таптым да. Сол үшін, сол үшін жанында ман. Күнім жоқ, өзіңді сағынбаған. Сағынғанда дүнияларға сыймастаймын. Дүниямсан, менің дүниямсан. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын. Сағынғанда дүнияларға сыймастаймын. Дүниямсан, менің дүниямсан. Ұнамайды,
Мен үшін тек өзің барсаң жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймін жұлдызым. Сенде ешкім бола алмайды, маған басқа ұнамайды. Мен үшін тек өзің барсаң жұлдызым. Мұхаббат бір мәрте келер, бұл өмірде болмас нелер. Сонда да тек сені деймін жұлдызым. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Дүнияларға, сені дүнияларға алмаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, мен дүниямсаң. Сыймаспаймын сағынғанда. Дүнияларға сыймастаймын дүниямсаң, менің дүниямсаң. Жанды бұлтармаймыз, мархамат. Мен айтпаймын, сағыныш толы көздер айтсын. Я болмаса, бәхар менен көздер айтсын. Көп сұрамаймын, біраз болса да сол күнлер. Және іске қайтсын, және іске қайтсын. Көп сұрамаймын, біраз болса да сол күнлер. Және іске қайтсын, және іске қайтсын. Сол дариялардың жағасында сені естетеді әр бір көшелер маған бұл нөкіз қаласында. Естеп қоямын арасында сол дариялардың жағасында сені естетеді әр бір көшелер маған бұл нөкіз қаласында. Бірақ ядында барсаң бақытлыма сені ұзақтан көріп тұралсам. Айланғансаң ешкім бермеген жүрек сырыма. Сен бәрбір менің бірінші мұхаббатымсаң. Айланғансаң ешкім бермеген жүрек сырыма. Сен бәрбір менің бірінші мұхаббатымсаң. Естеп қоямын арасында сол дариялардың жағасында сені естетеді әр бір көшелер маған бұл нөкіз қаласында. Естеп қоямын арасында сол дариялардың жағасында сені естетеді әр бір көшелер маған бұл нөкіз қаласында. Жәнеді қосамыз, дауыл әтіреміз. Рахмет, ойлар оң болсын. Әділ бай ағамыздың інісі, Байрам ағамыздың асы марқыма, Тоқтасын апамыздың шаңырақ асынан, бәрше Әділ бай ағамыздың туыс қаланы асын ашан сұраққа. Көрімдің сені қалаған, көрімдің
Коллективе жас марқамат, Алима апамыздың бәрше Каспиес достарына тән үшінші мектеп коллектив сөйләмен еңсе марқамат. Мектеп коллектив яшан сарға. Мектеп коллектив Асқар жеңге Бекдулланың аса мархамат Каспиес достарына аса Үшінші мектеп коллектив Асқар Бекдулланың аса ұшамыз Мен теріс кетесі болды бүгінгі туған күніменен ажапасы Гаухардың асан шын жүрегімізден құтылыңыз махаббат бабыр красавчика съем рождения лиц сорвался с календаря но не стоит грустить зря не зря в день рождения собираются все друзья и чем больше друзей вокруг
Бабур, красавчика, с днем рождения. Желаем всем самое лучшее, пожелаем из социального. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой перо и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем жить. Днем рождения, успеха, радости, везения, любых желаний исполнения. Пойдем дальше, классно, Сусана, Самархамат, Атабек, Женьге, Рыспектин, Сарайлар, Бенча, классно, Шаражилда, Сана, Тана, Атабек, Рыспект, Тойя, Менен, Самархамат. Классно, Сусана, Тана, Атабек, Рыспектин, Ашан, Ишан. Атсыз, атсыз, патлатыяр, Бәлки де бұйызден бұрудым, Сахибин оладым, я. Сұларма, әркет, неге сен ішімір, Ясларма, болдым. Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran kaderim püskül bela yakalarsan. Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran yakalarsan. Тайдын таярлыктагы барчы өрө жолдастарына салам рахмат. Алпамыз сынуру мечен ишам. Таярлыктагы өрө жолдастарына салам рахмат. Санда жетпес екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шекерге теңе алмаймын, сен тек менің менен теңсің. Толқын-толқын шаштар, иілген қара қастар қабағыңдай. Қысы-қысы боттай, қарағаны жоқтай жанарыңай.
it's me. I was wondering if after all these years you'd like to go everything. Келинге ортага киремиз. Абылтай Хурлиман. Рахмет. Қадірлі достар, құрметті меймандар, диққатты ортаға қаратамыз. Әбілтай жақтан келгендер шапала құрады. Хурлиман жақтан келгендер. Ана кісі бір зат бөлісе алмай отыр ғой, не болып отыр ай? А, екі қыз отырш, ортадағы екі қыз. Басынан, Әбілтай жақтан келгендер. Хурлиман. Аз болып тұр сілет жоты. Давай, екі жақ жарысайық. Маған Әбілтай тойды қыздыратын бір төрт жігіт керек. Әр жерден таярлы, класс, брат деп, группа дегендей. Кет, біріншісі. Айдос. Кім ол? Группан баласы. Группамның баласы Айдос. Екіншісі. Яқшы. Мұрат, таярлығым баласы. Мұрат, таярлығым бас. Стоп. Айын ғамарыш, ойнап кеш. Айын қабар, ойнап келді. На, қызыл күрікті де қызды алыз бересіз ба? Мұрат! Стоп. Сен ойнап келдің ба, жүгіріп келдің ба, не қылдың? Қалай тұрамыз. Бір қат бір түсті деп. Үшінші. Азамат. Кім? Азамат Сапарбаев, Круктың баласы. Азамат Сапарбаев. Шейди. Афтемат. Джи, юнек, юнек. Дэм, бейби, он ванит, ис алл бит. Рахмет. Теп дегіз келген керек емес. Ойнап көзі күтті бір той ғой. Азамат! Купе, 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 купе. Мәне купе, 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 купе. Бөлеген. Үшінші. Атабек, класстың баласы. Атабек, класстың баласы. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Two trailer park girls go round the outside, round the outside, round the outside. Guess who's back, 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 back again. Ahmet. Мау, малды зеген позитивный еген. Сіз жақтан төрт қыз бар, кім бар? Нигора. Кім ол? Группамның қызы. Нигора! Адына көрсеңізді, группамның қызы дейді. Обал болды, бір қосық. Екінші. Алиева, группамның қызы. Кім? Алиева. Алиева, аты жоқ па бешара? А? Атын айта алмаймын. Неге? Қайнапам аты. Жібере бер. Алиева! Стоп. Мен аты қосып қоймай ақ қойшы, ойнамай деген бәрі. Рас. Микрофонды ашасың ау. Үшінші. Мехрибан коллектив. Мехрибан коллектив.
Стоп. Төрт. Арзайым коллектив. Арзайым коллектив. Жібермейсіз. Я тебе что хочу, о, хочу, ладно, звоню врачу, молю. Он меня не любит, я вас не слышу, вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу, я не продаюсь, но зови меня. Амет. Не, подарок-лер, кем? Алимен па, подарок-лер на заяхта? Тайрлап тұрасы. Подарок жоқ, қой үрді. Так, шшшш, давай, отырың бар. Бар. Танысайық, атыңыз? Негора. Кім болсы? Хулиманның группасының қызы. Қайсы группасы? Университет группасы. Басынан басы? Атым Негора, Хулиманның группасының қызы ма. Енді соқ, оқу орының басынан басы айтып берсін. Қарақалпақ мемлекеттік университетінде бір группада оқыдық. Кімнің атында? Бердағы атында Қарақалпақ мемлекеттік университетінде де... Нің? Дәрлік өсімдікке жетістіру топарында бір группада оқыдық. Яқшы. Екінші. Перизат. Аға. Группасының... Қайнапасы ма? Қайсы группа? Жаңа группа ма? Ауа. Сол бердағы Қарақалпақ мемлекеттік университетіндегі группасының қызыман. Аға. Атын Мехрибан. Халқаралық инсан рауашлану орайы Само-да бірге сүйіміз. Қайырды? Само Международный центр развития человека. Не қылады сонда ойырды? Я, мен білмеген затын сұрау көрек қой, мен білмеймін мысал, сұрау атып. Не қылады ойырды? Қарақалпақстаннан бизнесменлер шығарамыз. Яш. Коллективте я ферма арзайым. Сен бизнесмен шығарасың ба? Яқ, күзер, мерчендайзер. Не шығарамыз? Дэя фирманың рауашылануына үлесі қосамыз. Дэяның? Дэя деген шоколад бағадың ба? Ауа. А, болды. Атың? Айдос. Кім болын? Әбілтайдың группасын боласы. Қайсы группасы? Аграрный институт. Аграрный институт? Ауыл жалығы хам агротехнологиялар институтының группасын боласы. Факультет? Дәрілік өсімдік құрылғам қайта жетістіру. Екеуіңізден дәрі бойын жүрген екенсіз де? Екінші. Мұрат. Аха. Тайырлықта жүрсіз. Не қылған? Тайырлықта бірге тайырланған жүрсіз. Аха. Азамат. Параллель группасында оқиман. Аграрда ма? Аграрда. Сен қайсы группада? Селекция һәм тұқымгершілік. Селекция һәм тұқымгершілік? Ауа. Нең тұқымын не қылады сен? Әртүрлі зат. Молодец. Атым Атабек. Әбіштің класының баласымын. 9 жыл бірге оқыдым. Молодец. Әбілтай мектепте нешеге оқыды? 5-ке. Өзің? 4-ке. Молодец. Жақсы екен, айтады екен. Так, подаркілеріміз бар. Азыр бірінші шарт басламас бұрын танысып алдық қой. Сөзің тосылмайды екен өзің, Дэян қызы. Танысып алдық, енді білісіп алайық. Деп тегіс болып тұрайық та бір. Мысалы мынау группасының қызы Алиева деген. Дұрыс айттым ба? Иә, сен Алиева айтқанда, иә, мынау Негора. Негора деген қыз. Көзіне қара, қасына қара, қарашы алдыңа. Мақтап отырмын ғой. Әбәдемі қыз, дұрыс па? Туырыңызда қыздардың қай жері ұнап тұрған болса, ұнап тұрған жерінде де, сізге ұнамай тұрған жерінде де сынды балаларым. Давай. Туырыңдағы қыздың қай жері ұнап тұр? Қасы. Несі? Қасы, қасы. Аха. Туырыңдағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Көйлегін жең тұрып қойған. Көйлегін жең тұрмайды. Туырыңдағы қыздың қай жері ұнап тұр? Шашлары. Аха. Туырыңдағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Мұрны. Несі? Мұрны. Амет. Туырыңдағы қыздың қай жері ұнап тұр? Көйлегі. Туырыңдағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Водолазкасы. Тым жақсы водолазкасы. Атабек ау, қай жері ұнап тұр? Шашы. Аха. Қай жері ұнамай тұр? Аяқ киімі. Дұшпан аяққа қарайды деп. Так, ал танысып алдық, енді бірінші шарт шамалы қызып алайық. Күтті ойнап, кеуілі көтеріп. Бірінші бастап беретін Айдос пен группасының баласы, группасының қызы Негора. Бір танымасаңыз ам шапала құрып, настроениені көтеріп. Вот осылай. Ал! Жібер майысы. Ай-ай-ай.
for me, do it loud. This ain't music for ya, do it loud. Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag. Laag, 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 laag. Oh yeah. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Papi, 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 papi. Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Jekke, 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 maar naar boven. En doe de rest naar beneden. Сен нешінші қызың? 2001. Неше? 2001. Сен не? 2000-ші. 2000 ма? Үлкен екен сенден. Ашпан ғой. Таяғының баласы. Аты Мұрат. Мұрны үлкен өзі. Сөйтіп айтты ғой енді сен. Алиева Перизат деген. Дұрыс па? Құрлиманның қайнапасы жүр. Сөйтіп айтты ғой енді қайнапам бар деді ғой. Ал жібер маэстро. Таярлық қаяқта. Сен жабысы бермей армалы ойнай берсе алғайын. Сәл сәл сәл, не, жібер. I'll be drunk, it's your boy in the club trying to have some fun. It's gonna spot, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire. Yeah. To reach your motherfuckers up, and this is why. Ahmet, сен аяғың тоңым жүрген жоқ па? Өлім, мына носкиің ойбай, гамажың қаяқта? Өлім, ертең жүресің ғой одан кейін. Деп. Кім еді? Азамат. Бизнесмен істеп шығаратын қыз. Сондай. Бір зат орай дегенде істейді. Ал! Давай. Само, да? Дұрыс айттым ба? Самоға мамо. Жібер! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices. Dolce and Gabbana. Fendi and Adana. Karen, they be sharing all their money. Әй, жан, өзді ойна қайды өзі. Әй, кішкенде тән шайнек тез қайнайды дейді. Қалдыз. Так, Азамат, Атабек. Атабек, классының баласы, классы қаяқты өзі. Қайсы сол отыр класс? Қаттырақ. Әй, ана, екі бала, диджейдің алдындағы екі бала. Диджейдің алдындағы екі... Мират, шық деп айтсаң, мынау үзіліп атып мынау. Қашып тұрасыз ба, туысқан родной? Анау, о, мынау. Мына микрофон естілмей жатыр тұғау, қашпайым деген несі. Келеміз. Мына кісі Дияны... Коллектив пе, өсіріп атсың ба? Давай. Әзеке, Атабек. Жібер! Yeah, a remix, a remix, a remix. What's his name? Daddy Yankee, Boricua, Lucha, Boricua, Hey!
Yeah. İyile bir mi sen? Ha? İyile bir mi? Ay ta da yerdin. İyile bir etik endim. Sosun lan sen. Devam zaman yedin ya. Tak. Bir paranın oyundan çıkar söylemiş. Şapalak ıslabı bugün. Oturup kursa. Birinci oynayan Nigora menin. Aydos. Murat ben Perizat. Azamat ya. Azamat ben Samo. Kime de atın? Atabek ben Arzayım. Sen finala varasın Kuda Kalesi ya. Kimnin şapalağı Slavi? O, hani? Kaytan bir aykalatı görüktüm. Ha? Kaytan bir. Kaytan bak adamlar da var. Hiç dur onda. Aydos ben Nigora. Murat ben Perizat. Atın kim edin? Mehri. Azamat ben Mehri. Atabek ben Nagız. Asma. Azamat benin Mehri'ye Slavi'yle boptır bari. Oldu o, Slavi'yi boza çıkarız veremiz mi? Tak, Mehri, buna ekleyen kaçısını alasın? Paketi var ne aldı? Sen paket çoğu. Da. İkinci şart, şeşi üç şartlardan biri. Bakan kelede, Aydos ben Nigora. Ki. Tak, al. Davay, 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 davay. Gruppas, maladez, aktif. Sen kim edin? Hurliman'ın gruppası. Hurliman'ın gruppası var mı? Onlar avukat şey vardır. Maldiz, Agrar, Tilek ayt. Al, Abiltay, Hurliman bağıtlı olun, öbürlü işi birli olun. Hemişe üstünde bir jaksı gülden iste, kelim şüre bergeyimiz. So, Kuda Kalesi yendik jıl, biz gele bergeyimiz. Rahmet, sağ olun. Nigora. Dostum Hurliman, Abiltay menen birge bağıtlı bolğaysılar. Құдайын баса батқан таза өміріңізде талмас қанат тілеймен махаббатыңыз мәңгі болсын. Енді ұсы айтқан тілегіңіз ядылап тұрасыз. Сөйтіп соны аз ана диджей музыка қояды. Музыкаға под музыка айтамыз, короче. Түсіндің ба? Жақсылап тұрып, сен артыңда группан қолына батыр, давай. Не подвози. Так что? Ал сонымен Айдос 1, 2, 3. Сен қайырлан тұр. Yeah. Yeah. Abiltay Hurliman. Abiltay Hurliman бақыты болғайсыз. Әмеше ендік жыл ұсындай бақыларда. Бесік тойға келе бергейміз. Рахмет, әмбеңізге сау болың. Эй! Нигора! Sen bağırdın mı? Ne kıldın? Tülü sen ki bırak mal des. Tüm nazatın. Da, ikinci. Murat. Ha? Onda kos aytılmayız da bizde. Kos, ana ne? Ana mı kos işimiz de prosto. Koldan geçiyor. O gitarist o, tanıma onu. Ha, sonday mı? Sen neysin? Ya bizde onda yok. Yok. Tek morun da özüle bildim ama. Kek mi? Aliva. Al, tülüğün de et, makine. Assalamu alaikum bugünkü Abiltay hanımına Hurliman'ın toyuna jinalgan barchaga. Abiltay ne deymiz? Samy glavny baxtlı bol. Ilayım so atananga iki jaqqa da teñde xizmet etip atqan adal xizmet bol. Er jigit bol jetiskes. Ilayım ortañız tolıp, öbürlü şübürlü bol. Ilayım so anal toyğa kelgen barchanın üylerinde osunday şañaragında toy bola bersin al jigitler. Qızlar. Şapanda aljış. Patya berdim, aytaw. Неге группалас досымыз Хурлиман, құрдасымыз әбішпен бақытлы болғайсыз. Сол қатарыңыздың алды болғайсыз. Айдай ашылып, күндей күлімлеп, жұлдыздай жарқырап жүре бергейсіз. Бақытлы болың. Түсіндің ғой, айтың керек бірақ, айналайын.
Швер! Мура! Е-е! Абылтайдың тойына жиналған баршеге, өздерінің алуыңызды осындай той болсын. Абылтай саңғығаны бақты болсын. Алтыңызда күрлі, шыбырлы болсын. Бәне кеттік! Бәріміз қолығызда... Дериза! Хамеше, хамеше, айдай ашылып, күндей, күндей, күлімді, жұлдыздай, жұлдыздай жарқырап жүре бергейсең, хамеше бақытлы, бақыт тілеймен. Рахмет. Мама! Не деген, е? Нағызын туықсынды ұжу. Тамам болдық, кен айналай. Ұялма, сонда яқып айту керек, тілек қо бұл. Атабек, ал өзің басыла. Әбеш жора. Бақытлы ол, өрі шүрбір ол, құдас бен. Егі жаққа тәңгіне қызмет бұйырсын. Со, Қазақстандағы Тимок, Тимок Нұрлан, Құдалан атынан бақытты лимен, өрі шүрбірді бол. Сол, егі жаққа тәңгіне қызмет бұйырсын. Со, аман күліміз. Айтым, айтым. Жақсы күнді жүрі бір, сіз бақытты лим. Атың кім еді? Арзайым. Ассаламу алейкум, бүгінге жиналған баршаға. Ұрлыман, абылай, бақытлы болың. Главный бақытлы мен. Дайым, бұл дүнияда главный ең денсаулық қо. Денсаулық тілеймін. Құдай қалесе, ата-анаңсың, ата-енеңсің қызығын теңдей көріп, алдында жүгіріп, қызмет етіп жүре бергейсіз. Амин. Сен өзің сүйтіп айттың да бір күні? Күйеуі айтып отқандай қылды, не? Так. Атабек. Бақыт деген сөзден бұны алып. Бұдан тілек айтуың керек қой енді. Бақыт деген сөзден бұны алып. Бақытлы болсын. Бақыт деген сөзден аны алып. Әуметлі болын. Бақыт деген сөзден қыны алып. Қыны алып. Қыдан тілек айтыш. Бақыт деген сөзден қыны алып. Қызметіңіз бұйыра берсін. Бақыт деген сөзден қыны алып. Қызметіңіз бұйыра берсін. Бақыт деген сөзден тыны алып. Пастиян табысылы болын. Өзбекстан бұйық даулат. Бұлар тек табысты ойлайды бұғаны. Пұл түсетін жер кілең. Берге, пұл түсіріп берейін ба? Дәлші қызығасы ба? Ақша бар есіл, тенге қоям. Көбейсін деген ағасы бар аз. Ала бересің оқысынан бұған. Аға, інің тойығы деп. Ал, солымен, Атабек, Арзайым, жүбер! Әбі шора, бақытлы бол, өбірлі шүбірлі бол. Ата-енең алдында аман қызығыз деп, екі жаққа тең яқынып бұйырсын. Жақсы күнде, жақсы күнде. Са, Өзбекистан бүйік табылат деген сөйлі қойың көрекетті сен? Етірек қойшы бүйінді сен оны. Швер, Арзай! Стоп! Екі патар көш, на екін, жоқ құл жүрейін. Ұлыма, көрмейінім, күймейінім. Әке. Оның бәрін тұға бөлімен шығарып қоғанда қайтет? Бұ беретін зат емес пе түбінде бәріні? Әке. Нау не? Я, андай ғо. Сөйіне пасы сап қоятын ғо. Бар, бар, жоқ қой. Дәдам өлді әрейді әкеті. Атам, не бұна деп? Реп айт дезім, тағымаға айт кеткеніз. На екен кім чемпион болады? Бірінші орынға не бар? А? Нормаль зат қойсын деп отпан да, бірінші орынға. Сен нормаль айта алмадың ма қойшын алайын? Так, бірінші, Айдос мен Нигора. Мұрат мен Перизат. Сенден сұрайыншы, кімнің шапалағы көп? Мұрат пен қайнапамын.
Ха, анаң бас дейді анаңны. Қайна басын шығар сөзмей тұрғанда қар, аки, простой екен бір. Аки, алайшы өзім білгенін дап кетейінші нөлден. Стоп. Так, Айдос, Нигора, сілермен қошыласуға мәжбүрмен, сен кешір айналайын. Ол қайнапасын сайлады. Бір, екі, үш, төрт, төрт батарқы бар мен қолымда. Қалеген екеуін сайлап алу хақың бар. Біреуім нау, екіншісі, үшеуінің біреуін сайлап алуға болады. Қалеген. Үйінде кәмпі салатын жоқ ма? Біреуін берейін ба және? Ма, тұстап қойасын. Ма! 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 Стоп! Кету-кету! Ұялма, үші өн аппартым. Бірінші орын Мұрат дегенлер шапалақ. Бірінші орын Перизат дегенлер шапалақ. Сен енді реалын чесін айт. Қайс, екі өн қайсты репті жақсы айтты. Мұрат. Көбейсін ағасын шақырамыз. Қазақстан Республикасы, Алматы облысы, станция шымалған ел атынан келіп отырған Әбілтайдың ағасы, ағасы бардың жағасы бар деп бүгінгі тойдың играсы. 5000 теңге спонсор көбейсін! Әмет, братан, алғым, ғазу. Бір, ке, ке. Бір, екі, үш, бір-бір орамалап қайдамыз. Бір, екі, үш, сен орамалып, беліңе сен басыңа байлаймыз, кеттік. Басыңа. Заходите, здрасте, приходите в гости. Мясо доедаю, оставляю только кости. Серьезная встреча, время забито на 8. От тебя воняет мефом, блядь, иди помойся. Игрушка не детская, нарезая кольца. Машина немецкая, мотоцикл японца. Отпечатки пальца, никуда не скроются. Ворыга не палится, хочешь познакомиться? Стил житсу, ты дом вся. Стоп! Детство, панорама, заднял. Хайда, дэй все лизин, да? Травился. Тиме, тиме, кетти, кетти, джопуза. Азыр бару, отстан, она ушигат. Ехим он деньги смаган берди. Жоқ. Короче, былай, біздің Әбекең айтып отырды, финал қыл жіберіп отыр. Азыр мынаның адамы көп. Мынау бірақ реалды рэп жақсы айтты, дұрыс па? Ана бәрінен жақсы айтты мынау. Сен қоя қойшы, қайнапаң болғаннан кейін, да, дей бермей. Вообщем, былай, финал қыл жіберіп деп отырды. Сұраулары бойынша, өзі ойнатпай ақ қояйын деймін, бірақ ойнат деп отырды. Индийский финал болады. Короче, кино түсіреміз. Екеуіңіз басты рөлді ойнайсыз. Сен Индияның қайсы актрисасы боласың? Индияның. Қалекен. Айшвария. Кім? Айшвария. Айшвария Райма. Сен? Шахруққан бола қойын. Короче, ай, Шахруққан. Мына кім? Зита Гита. Мынау Айшварияның папасының бағы деп мынау да айланып жүрген кезде сен келіп қаласың, яқшы ма? Аяқтан. Өзім шақырам, Шахрухан деп сөгөзі жүгіріп келесің. Бар. Бара бер, ар, бара. Арлау бар. Кім Айшвария? Мынау сенің папаңның бағы шамалы айналып жүр. Майсыз. Шаба қайда? Кетуба. Кетуба. Que tu vas,
акча келип турган жокпу? Эге. Но алма терек. Алма терекке карап турган кезинде артынан Шагырхан келет, жакшымы? Булай карап тур. Шагырхан! Басындай болған бәле. Берге. Жаным, жаным, жақсылап. Бетін әф деп ал. Жаным, жаным, мен сені алып кетуге келдім. Мен сені алып кетуге келдім. Маған емес, анаң қарап айтсаң. Мен сені алып кетуге келдім. Мен сені алып кетуге келдім. Шахрухан. Шахрухан. Мұжды. Қиылып қалды ғой мынау деп. Сен маған қапа болма. Сен маған қапа болма. Мен сенімен кете алмаймын. Мен сенімен кете алмаймын. Жаным, жаным, мен неге кете алмайсың? Мен неге кете алмайсың? Себебі? Себебі? Әкем саған бермейді. Әкем саған бермейді. Әкең неге маған бермейді? Әкең неге маған бермейді? Себебі? Себебі? Сен? Сен? Жалаң аяқсың. Жалаң аяқсың. Жаным, жаным, мен сенің әкеңді да, мен сенің әкеңді да, шешеңді да, шешеңді да. Ва сен ол. Разы қылып, разы қылып, не қыламыз? Не қыламыз? Ау. Сенден сұрап отырмын ғой. Не қыламыз? Разы қылып алып кетеміз. Қайқа. Индияға. Молодец. Сол кезде Айшвария былай қарап әстен жүреді. Әстен жүреді де, сол кезде Шахрухан, кетпе жаным, мені тастап, ұлма алып қалдың, вариантын істеуің керек. Әстен жүрей. Айшвания, кетпе. Екеуміз бірге боламыз. Сен менімен бірге қаласаң ба? Ойлап көрем мен. Сен не ба? Сен қарамауың керек мынаған. Сондай ма? Алдың жоқ қылшы, нерме тиіп кетті бар ғой. Өпте, берге. Ең соңғы сөзіңді айт. Айшвания, біз екеуміз бірге болайық. Не ма? Мен сені жақсы көремін. Әкем саған бермейді, кетсеші қиылып тұра бермей. Нәзім жоқ, әкем бермейді саған. Онда қош бол, Айшвария! Онда қош бол, Айшвания! Жығылып өліп қал. Өлсей! Онда қош бол, Айшвания! Нәрман, аяғын созып өлсе. Сөгізде Айшвария, жат! Айшвария, Шахрухан деп қасына. Арман қарап тұр. Былай қарап. Ой, Бенмангел, ватан, былай. Ау, былай қара! Бір, ана қара. Шахрухан, Шахрухан деп. О, жатса, өлсе. Түсіндің ғой, мә. Шахрухан. Батыш қасын, Шахрухан деп. Жат. Енді үстіне жығылып кетпей қойды ұлыма. Мына атаңа өле қойса. Мә. Шахрухан. Отыр, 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 отыр. Жаным. Жаным. Саған не болды? Саған не болды? Жаңбыр жауар себелеп. Жаңбыр жауар себелеп. Гүлге қонар көбелек. Гүлге қонар көбелек. Бәрінің жігіті тірі жүр. Бәрінің жігіті тірі жүр. Неге өлдің сүмелекте? Неге өлдің сүмелекте? Неге өлдің сүмелек? Шапалаға! Әмі! Кәсісімің қақсан кетеді, жораң үшін бір кәсісім жалқым ешер? А? Бол, бол. Ақша берейін ба? Чудыру ба десең де? Так! Перизат шеңді дегілер шапалақ! Мұрат шеңді дегілер шапалақ! Өзің не қылайсың?
Не қылай? Реакция Мұрат алды. Мен қайнапам. Мұрат бір қайтпайды. Көбей ағасын спонсор қой, не қылдыңыз? Кімге берейін мына 5 мыңды? Мұратқа. Так, сонымен бірінші орын Мұратта. Әне жанам, екі подарық алып жіберем, тұра бермей бәрін қатарласып қаздай болып. Бірінші орын Мұратта, бірақ дегенмен қарындасқа сауғамыз бар, бір графин, бір шайнек. Стоп. Топас саған бере жағым ғой анам. Бола ма, расы ма? Болады. Бесін берейін ба? Болады ғо. Өкпелемей кете, ақшы ма, қайнапасы? Кете берешін. Вот так пойдешь. Ойнымыздың жеңімпазы Мұрат! Мынау үйге мамаларға бір қарындастарға апарып береді тойдан домалақ деп. Ал мынау Көбей деген ағаңның атынан 5000 теңге сыйлық саған. Красавчик, міне. Тойды көтеріп, Көбей аға рахмет сізге да. Тойды көтеріп беріп жатыр, балалар, рахмет. Ал енді Алима деген апам қайда мен? Кенш. Жүр, анаққа бір ойласып қалып тұрды. Жүр. Құдағай. Құдағай, ау кезейш. Жәмшид. Жәмшид. Жәмшид, тез-тез, кел, құдағай. Алима апа. Өзіңіз сезіп тұрғаныңыздай, мамаларымызға гүл бергіміз келіп жатыр. Берат, өшіп тұра бер. Құдағай ау, құдағай. Пап, пожалуйста. Құдағай, ай, мына орамал таққан келіншек, ау, айналсын. Ау. Құдағай. Ал, сіздерге таярлап қойған гүліміз бар, соны табыстайық. Әбілтайды қашан дүниеге алып келдіңіз? 1999 жылы. Бірінші февралда. Сағат? Сағат таңғы 5 үшін. Шапалақ ағайын таңғы 5-ке. Құрлеман қашан дүниеге алып келдіңіз? 1999 жыл 17 октябр. 8-де. Шапалақ ағайын. Әбілтай туылғанда неше кило болып туылды? Туылғанда неше кило болып туылды? 200 грамм. Шан ма? Кім не, Құрлеман? 3 класс 200. Құдай ай, сиеміз қызда ауаған екенсің, да өзің? Ал, мамаларымызға гүл тартайық, гүлдей болып ашылып жүрің. Шәмшіні танисыз қой? Шәмшіні. Шәмшінің бір әдемі әні бар, орындап берейін ба? Мен бірақ қосы ішімесім, просто қолымнан келгенше. Әлемнің жарығын Сияның сен маған Даланың әр гүлін Жинадың сен маған Сен берген құстарға Қанаты самғаған Балалық шағымының Өзіңе арнаған Әлдейле бая Самал жел саябақ, құшағың
Есейіп кетсем де, мен саған сәбимін. Көңілдір көктемде, көзіңнен танимын. Есейіп кетсем де, мен саған сәбимін. Көңілдір көктемде, көзіңнен танимын. Әлбейді баяна, сүргін жемісін. Самал жел саяба, құшағын мен үшін. Есейіп кетсем де, мен саған сәбимін. Есейіп кетсем де, мен саған сәбимін. Көңілімді бүктімде, көзімнен танимын. Ерте көр қанаға, әзірге жүрегім бұл виза анашым қолдағы осы бар өзіңе күлдіге басылып жүрім тойымыз құтты болсын немерелеріңіз көп болсын сол солардың боқсыздығына батып отыра бергейсіз орныңыз отырсаңыз бол ал енді кезек мониторға қараймыз мониторға қараймыз love story бәріміз жақсылап қарап аламыз Сағыну деген күйді де мүлде ұмытқанымда
өтіп санамнан жай таба алмай қаламнан бәрінің күдір үзіп жүргенде таптым ау сені жүрегімнің емі өзіңсіз мүлде жаралы жан едім таптым ау сені жүрегімнің емі өзіңсіз мүлдем жаралы жан едім таптым ау сені таптым ау сені Шапала ағай Артық іштіңе жоқ, табиғи, кәдімгідей, әдемі, да? Тамаша, малыз. Рахмет. Ал, Әбілтай мен ақылдаса отырып, қазір біз валис қылатын боп шештік. Сосын, мен болам аржағана полный істеу дискотека болайын деп тұр енді. Сол үшін қазір төрт көз түгелі көзі бәріміз бар кезімізде, келін күйеудің тілегін тыңдайық, ата-анасына келген мейманларға рахмет алғыс. Мархаман. Ең алдымен осы біздерді тойымызға келіп отқан барлық қонақтарға шын жүректен рахмет. Алтындай уақыттарын бөліп, осындай келіп отыр әмеңізге рахмет. Өсейтіп, той беріп, біздердің қуанышымызды асыра отырған мен әке-шешеме көп-көп рахметімді айтам. Барша-барша туысқандарыма, на сонша Қазақстаннан келіп отырған әпке ағаларыма да үлкен рахметім айтам. Неқта отырған мен жора жолдастарымның бәріне рахмет. Сау болын, сіздердің де тойларында сөйтіп, қызметте болғаймыз. Сонытай, айтып кетейін. Осындай адамның менің әке-шешемнің кеуілінен шығып қызмет етіп отқан Нахурлиманның да әке-шешесіне үлкен рахметімді айтам. Осындай қызды өсірген, инабатты қызды өсірген рахметім шексіз. Берген тәрбиесіне рахмет. Барлықтарыңа рахмет, жораларым, достарым, группа. Әрқайсыңның аттарыңды бөлек-бөлек айтсам да арзисіңдар. Сендерге көп рахмет. Сәрсенбек аға да, сізге де көп-көп рахмет. Рахмет, ал, Құрлиман, бірден қосасың ба? Ассаламу алейкум, баршеге. Бүгін міне біздердің өмірде бір марте болатын бақыт тойымызға келіп, біздердің қуанышымыз бенен бірге бөлісіп атырсыз. Хамеңізге көп-көп рахмет. Қала берсе, мені ақ жуып, ақ тарап, осы дәрежеге жеткерген ата-анама үлкен-үлкен рахметлер айтаман. Оларға алғысым шексіз. Одан қаласа, біздерге ұсындай бақыт тойды ынам еткен, өзінің бар білген үйретіп отырған ата-енеме де үлкен-үлкен рахметлер. Хамеңіздің де сондай жақсы ниетлеріңізде қызметте болғаймыз. Рахмет хамеңізге. Рахмет. Көлді жүрсе екі аққуысың сыппарында расады. Бұл неда хамен әрсі ұжубымен жарасады. Қосылған жастыларға бақытлымыз той, той қаласын. Менің қызметімнен кеуілің толды? Толды, 100%. Менен расысың ғой? Разымын. Ақшам бер қайтайын десең, Так, рахмет, ал жастар бақыты болсын, мен өз қызметім болдым, ары қарай диджей алып кетеді, қазір осында вальс. Өмірді сен
келіп сән деді әнімнің әуені өзіңе дәмелі шын сөзім бақытты тек саған тән еді жанымның айқайын тек саған айтайын ұғынсаң қасыңда боламын әрдайым сөзім сен менің сен ғана керегі сендіріп бағыма келе ғой жаныма өтсе де аз уақыт айналдың барыма боламын қасыңда сезімді жасырма қолымнан ұстап ұшам десең алысқа сезім зымыра қолаштайды ғарышқа дәл осы тоста жақын демес алыста болғаннан соң ғашық қолымнан ұсташы қолымнан ұсташы қолымнан ұсташы ғашық қып сәніңе дем бердің әніме айналдың кездесі өмірдің мәніне басқаға көнбедім тынысым сен дедім жаралы жүректі сен келіп емдетті жанымның айқайын тек саған айтайын ұғынсаң қасыңда боламын әрдайым сөзіме сен менің сен ғана керегі сендіріп бағыма келе ғой жаныма өтсе де аз уақыт айналдың барыма боламын қасыңда сезімді жасырма қолымнан ұстап ұшам десең алысқа сезім зымыра қолаштайды ғарышқа дәл осы тоста жақын демес алыста болғаннан соң ғашып қолымнан ұсташы қолымнан ұстап ұшам десең алысқа сезім зымыра қолаштайды ғарышқа дәл осы тоста жақын демес алыста болғаннан соң ғашық қолымнан ұсташы қолымнан ұсташы оу қолымнан ұсташы Абылтайдың параллель барши группаласы достарына саған арам берген Асазбекті орын ешкен марқамат группаласы достарына саған ешкен бір досым бар жан бауырым бала кезде бір досым бар бірге қала дала кезген бір досым бар байлықтары толып кеткен бір досым бар үйге күнде келіп кеткен бір досым бар жан бауырым Абылтайдың параллель барши группаласы достарына аса марқамат жорасы рам берген және де асатбек тойламен аса марқамат группаласы достарына аса жашамыз опа бір досым бар туғанымдай болып кеткен бір досым бар көңілімді көріктеткен бір досым бар кетті келмес кемесіне жастамада жастамада қара көзден бір досым бар туғанымдай болып кеткен бір досым бар көңілімді көріктеткен бір досым бар кетті келмес кемесіне жастамада жастамада қара көзден
группаласы сана самар хаман Ram Birgin, Asad Bek, Şeyler Minin Kırmar Kaman, Dersi Adel Faydin, Guru Palas Dostlar, Nana Sen Yaşam. Toylarım dışın dostlarım bir göçer. Bu ömürde satın dosttan düşman cansın. Adıltay'dan dersi tuğuskalına sen Toyhanamızdan aziz mimanı anısı Rina sana sen yaşansın Marhan dersi Adıltay'dan anılığına sen anısı Rina sana sen yaşansın Marhan Adıltay'dan anısı Rina sana samar kama belşi Tuğuskan'a sen anılığının hürmeti anısı Rina söyler mi neyse bana kama Rina sana sen yaşlanı sen Şarjama ayak kolun tansa da jolqınıp bir beyleyik şan çıkarıp ortada şarjamay şarjamay ayak kolun tansa da jolqınıp bir beyleyik şan çıkarıp ortada Toyxanamızdan aziz meymanı Adıltay'dan dersi nağaşlanın asam arkamaz yetay jeydi bökin dayağımızdan şağarak asam nağaşları yaşamız Varayık bugün tek kömülde mün küresin taşıgıtke külüm dep çıgıt kızda süresin Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айдайын Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай Ағашланына самархамат Ендесе қарап тұрмай ендеше Билеңіздер шаршамай Билеңіздер шаршамай Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талсада Жұлқынып бір билейік Шаң шығарып ортада Шаршамай шаршамай Аяқ қолың талсадай Жұлқынып бір билейік Шаң шығарып ортада Adil bayağımızın jeyde Kurliman'ın ınısı Maksiyet'in ası Marhamat Dersi Kurliman'ın tuğuskalarına asan ınısı Maksiyet'in ınısı Maksiyet'in ınısı Marhamat Dersi
like it's hot. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Pigs try to get at you. Park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. If a nigga get an attitude, pop it like it's hot. Pop it like it's hot. Pop it like it's hot. I got the rollie on my arm and I'm pouring Chandon and I roll the best weed cause I got it going on. I'm stylish. Black top, big T-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that diamond. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, bring that shit back, bitch, I'm stylish. Black top, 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 black big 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 black top, black top, big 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 black top, black big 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 big. 1, 2, 3, bring it up now. Yeah, fuck, man, hit paradis. От продукту идем же наряды. Не надо, мы так в порядке. Но где же вы, ляди, утешки дядю? Занимаю место, пока не тесно. Хватай попкорн, будет интересно. Плюс удобное кресло. Всем расслабиться, шоу начинается. На дорожке ковровой при полном параде соберутся все голливудские щечи. А погляди, в каком наряде. Ах, и что же мы увидим сзади? Добрый терминатор мочит врагов. Сердце страдает, Колумбия Пикчерс не представляет. Не представляет. Columbia Pictures не представляет. I'm a bit in the star. I'm a bit in the star. Хүрлиманның інісі Макси есен аса мархамат бәрше. Хүрлиманның түс қалана сан інісі Макси етелемен ефе мархамат. Radicali, my tarakali, не спят, не спят уже давно. Мы там где-то махтаб, лёг, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра, ты же всю прянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь шаг, где реагенты, чек не глаза. Кармане пляска и пятька, золта. Тойханамыздың иесі Абылтай ағамыздың, Абылтайдың папасы Әділ ағамыздың шаңырағы Самарқамат 72-лердің үрімесі. Райхан апамыздың шаңырағы Самарқамат 72-лердің Самарқамат. Жаныңдағы достарыңда көріп қойсын. Ішкім келер сен менің шай. Ішкім келер. Әй, қолларыңнан бір кесі шай. Ішкім келер. Сенің мені суретке де түскім келер. Жанымдағы достарыңда көріп қойсын. Ішкім келер сен менің шай. Ішкім келер. Сағынаман мен көзлеріңді. Сағынаман мен сөзлеріңді. Ұмытпадым жаным, ұмытпадым. 90-шы жылдардағы суретімді. Сағынаман мен көзлерімді.
Бәрші класслас достана самархамат Адна классик достана сан Жора жолдастана самархамат еша Санда жетпіс екенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңе алмайман Сен тек менің менен теңсің Толқын-толқын шаштар Иілген қара қастар қабағыңдай Қысты-қысты оттай Қара ғана жоқтай жанарыңдай Абыл Тайдың таярлықтағы бәршілері жолдастаны Самархамат таярлықтағы жора жолдастары тойлай менен қойды Самархамат Жара гучу, иногда чуть-чуть или чересчур Бәріп билеп чур, под наш трек чок Сюда билет чок, келу керек чок Так чок, будет горячо, если есть чок What you want, what you want, what you want, what you want Рэп предполагает панты, рэп предполагает протест Бом залагает и уйдет текст Но я не буду полагать, что все, конец Догорает твой тест, пиздец меня накрыло Кил, охуенный кик, ты краш, ты выглядишь бесподобно Держи соломинку, крепит без него неудобно Жадно за спошлости среди плоскости комнат Здесь такой хуй полный, будто у всех главный комнат Чё ты, чё как, чё ты за страх, веки не так, веки не так Веки не склап, веки на тачке любят, как так, не напитывай брак Веки не враг, ты просто клап, весь из носа, сука, всякий мой взгляд Весь из носа, весь из носа, весь из носа, сука, всякий мой взгляд Better for better Танцую часто в мегаре Everybody for that Танцую, just are being better Здесь все better for that Танцую, just are being better Звезды мысли подарок Качки не только отжарок Хотя отжарок хочу Хочешь тебе покачу Хотя отжарить хочу Хотя отжарить хочу Жазығым жоқ менің Сен қызым аңғашық мен сөз берем Тұқсатқа мен ампетем Бұшқан сен әрлігінді көттерем Әрбір ене мені армандай Ақшым көп денем құтаққанда Ашы берет алмаған ұнай Сондықтан мені мен сіздер сөйле твайыман Хиро мені қабыл дәрі-дәрі Бұтнап қысатте Жүмі медалі Жұма қош қостамызда бар қама Тойханамызда ең соңғы жұма қош қостамызда бар қама Жұма қош қостамызда Тряпки от кутюр, шишки пурпурные Образуют толпу не самых культурных Бабки электронные, мы в поисках купюры Юрта переполнена тем, что мы заблюрим Нас никто не полюбит, а кто-то сам ушел, кого-то уволил Эй, бразда, сон меня накроет Не одинаковые, разные балконы Эй, все-все мы в любом месте, как дома Да, деньги есть, но не все это фортуна Я пью команды, занимаюсь халтоном Эй, еще матри, месть мне халтона Здесь все better, but better Танцуют, часто мы get it Звезды мысли подарок Качки не только отжарят Хотя отжарят, хочу
Саламат бен, Усуман тойканамыздың сансыз сәлбетлері өз жұмана жеткелі столарда көріскенше Салам, саламат бен, әзер келінгейлерімізді тойканамыздан сансыз сәлбетлер қолы шапылы қырыста шығап саламыз.